Hello and welcome back to my another new vlog videos. Firstly, I would like to thank God for this day, and finally we are reached to our destination. Right now we are at Balupara ABTK permanent campsite. Da·alo chinga timtimbee ia biapona sokna gita man·aha. Uni gimin skanggipa anga Nokgipako mitela, kusi ong·bea. Chinga chingni mondolini gita da·al iano kamko ka·na gita re·baaha. Indegimina iano dakna nanga, ka·na nangani kamrang bang·en dongkuenga aro nokrangko rikkuenga, matchotna gita man·kujaenga. Mo haida da·aro dewa kamrang matchotanaba donga. Indiba chinga je kam ka·na nanga dongachim uarangko ka·pana dakchakpana ine chinga chingni mondolini gita re·baaha. Mo, uni gimin chingni re·baengmiting somoirango, ramarango chingko Nokgipa tom·tombee dilbaaha. Uara Nokgipako skanggipa mitela ska, aro baksa na·simang skanggipa changna angni channel-ko visit ka·enga ong·ode, subscribe ka·e angni channel-ko donangna gita man·gen. Aro chingni re·baenggipa ramarangko na·simang da·o nikna gita man·gen joljolde. Start. तो चलिए शुरू करते हैं। Bachi ring·a. Bachi ong·a. Settle down in the place of dreams. Float away in the scenery. Take a backpack of what you need. Let's explore the world we see. All the dangers have been made up. You believe what they say. Through the heartache, I would stargaze. No invasion today. We've come this far to end it right alone. So take your chances to embrace the waterfall. Waterfall. Are you ready for the call? We may change our lives. Are you ready for a heartbeat? Chinga ABTK permanent campsite-china re·angachim, da·ode rama namjana a·sel ja·achi tong·seko re·na nango ga·akenga. Chinga Marakapara gita re·angachim, chingni songoni dewan short bata mo. Da·o bia Baluparaonade seng·sot mo, short bata, kandik bata rama. Ua chingni songoni Balupara ABTK permanent campsite-onade. Bye bye. Gadoengaha, dengmanang te tangode re·bapiljaode chinga Rongram gitasa bolboli re·bana gita am·engjok, maina ramarang namjam name neng·nikani ong·a mo. Aro walorang chinga re·bana nanggenchim ong·a ong·ode namen man·diksranggen. Uni gimin chinga da·ode Rongram gitasa bolboli re·angna gita am·engjok. Chinga man·a dipet seng·gnang re·bana jotton ka·gen indiba agana man·ja mo. Somaini kri walna nango ga·akaenaba donga. Finally, chingni miksonge re·bagipa biapona chinga sokna gita man·aha. Dingtangmancha Nokgipako mitelna gita kusi ong·bea. Aro na·simangba nienga aro niangkubo aro subscribe ka·bo angni ripengrang. Na·simang gitalgipa ong·genchim ong·ode. Sokenba da·o ate tangtangko da·o sandiengaha, kolamengaha, ate ra·baa mo. Atechi kam ka·na, kam ka·gnok. Da·ode ua nokko nape nienga nokmande mo, nokmande ine iako agangen wa·achichi rika, chingoni songsarikrang rikakda dake rike dongipa donga ian permanent campsite-o. Angade ian pakde changgni gapa skangba iako a·bachengmiting somoioba re·bajok, uno mande mamangan dongkuja uno. Kali ia nok mamangsan dongkuenga mo. Wa·achichi rikgipa nok mamangsan dongkuenga. Angni re·bachengmiting somoiode. Even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. And for a second I can feel like this. Make me feel like this. We got a party for a lifetime. Oh, we ain't stopping. Matchotkujaenga, kam ka·na nanganin bang·kuenga, nok rikna nanganin bang·kuenga, mamangan dakkuja iarang nibo mo. Iarangan ching baksa apsan re·bagiparang, apsan mondolini manderang, like ka·pina, share ka·atpina, aganatenga action-chi mo. Iarangan ong·a, mama dakkuja bosturangkon bang·e nangkuenga, rikna nanganiko rikna nangkuenga. Iarang nibo aro kosako rikakon rikdapkuenga, ka·machini ka·o ian kosakona mo baita gadang brigna rikenga, iamni gadang bora haida ong·naba donga mo. Kam ka·na am·esa start, ka·na am·esa start. Da·alde mo Baluparao. ABDK permanent campsite-o. Mande bang·a, ekdom dingtang dingtang mondolini re·bagiparang bang·a, da·alde chinga aro kam ka·na am·enga. Je rongtalatna nanganiko rongtalatna gita am·enga. Mo. Niangchimaibojok. Mikkaba wana am·enga, ka·amenga. Niangchimaibojok. Kam ka·engani gimin cha·chik ringskaniko dakna gita tarienga orange-ko da·o ringna gita. Mikka balwa rakjok, mikkaba bang·e wajok aro mikkaba dakprik kimprajok, uni gimin video ka·na gita man·jahanga ne. Kam ka·man·jok, kam ka·ani ja·man ian kam ka·mani somoi mikka wabani gimin chinga gipin biapchi angjok, cha·jok ringjok. Chinga nokchi re·angprengjok. Re·angkujan indiba re·angna am·engjok da·o. Kosakona doaengaha. Gue senga gue. Ian last born. Last born Marak. Bisongni band donga, band. I don't know. An·seng da·alde photo ka·akon ka·enga. Roramako roe kam ka·akon ka·enga chingade. Oi. An·seng, an·seng. Bia an·seng dakpile apala ian bo. Wai, wai, wai. Wai, ga·suk. Ai, ramai gipa ga·sukatenga. Ia ga·sukatenga. Jibol rarajokba. Rarajokde. Chinga da·ode nokchina re·na gita am·engjok, kam ka·mani da·ode noktangtangchina re·na gita ready ong·tokengaha. Aro like ka·bo, aro share ka·bo, aro subscribe ka·kujaode ka·atbone. Mikka bang·bee uanichi chi dal·bejok. ABTK permanent camp-sachina re·anggipa rama. Da·alde chinga re·angpilengjokchim, da·ode re·na gita man·jaenga, bike-rangko de·tomesa ra·engjok, namen kosto ong·engjok, maidake noktangchina re·pilgnok. Aiao, chiba dal·changjok, maidake noktangchi re·pilgnok, aiao. Mikka bang·e uanichi neng·nikaniko man·enga, culvert-ba dongja, maidake re·gnok noktangchina. मुझे अपने घर जाना है। Paksaoni paksaona re·batna gita man·jajok. Maina mikka uanigimin chi dal·beaha. Ia mande re·nade dolongde donga, unosa chinga dongengjok. Degimin garirang re·na man·jaha. मुझे अपने घर जाना है। मुझे घर जाना है। Dongkuenga, na·simang da·sio nikaha. Balupara ABTK permanent camp site-ona chinga kam ka·na gita re·bachim, indiba mikka watchangani a·selo da·o chirang dal·aha, mo chi dal·ahani a·selo je chiko salbatna gita man·ja, maina dolongde dongachim, indiba complete ong·kujaenga, da·osa ka·enga, unigimin chinga neng·nikaniko man·aha, unigimin chinga chi chonako chinga senge dongengjok. Mo chi chonako chinga senge dongengjok. Degimin da·o ia mande re·batnade dolongde donga chona. Indiba gari re·na cholija. Ia bike-rangkode da·chio de·tombataha chi paksani paksana manderang dakchaka manderang. Indiba ge·sa scooty-de uan salbatachim indiba chija chion off ong·aha. Machine-o chi napaha, start ong·jaha. Mo. Indiba chinga senge dongenga chi chonangako. Niangaibo. Donchengenganaha. Da·ode Rongram bajarona soke da·ode ian hotel-o napaha cha·na ringna gita namen okribejok, angade chaat-ko order ka·ataha, order. Uarangba niatbo ia, niatbo chiko ia cha·engaha bisingde, indiba chingnade ra·an ra·bakukujaenga. Cha jeba ong·china mo da·on ra·bagen chingnaba. Kon sengsoe donge, nisoe dongenga. Mande bang·a jokanang sana ra·bagen sana ra·bajomo. Unigimin chingaba sengsoe dongjok, iarangde photo ka·e rosrangengana dokanon. Cha·na ringna skang. Ra·bajok chingnaba ian chaat, do·chi aro chaat aro cha·kanok namen okribejok. Aro chinga nokchinade re·na am·engjok. Io cha·e ringe nokchi re·gnok. Subscribe ka·bo ka·kujaode aro na·simang sakantikon ia video-ko nina mitelbejok, sakantikon mitela, bye bye.